Taamatut misilinniartigit. YouTube-kanalini tikilluarit, qanoq oqartarput? Qanitimaatissuunga. Tikilluaqqusiissuunga. YouTube-kanalini tikilluaritsi. Uanga YouTube-kanalinni Oh my crappers. Nujakajorput. YouTube-kanalini tikilluaritsi. Uanga Malim Kleist. Malim Kleistimik ateqarpunga. YouTube-kanalini tikilluaritsi. Uanga Malim ateqarpunga. Koopuusaalingalu. Naamik, taanna ajorpoq. Qaamanera ilaarpoq. Immaqa qummuulaarlugu una. Misappallaarpoq. Aamma ajorpoq. Aamma ajorpoq. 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 Ja. YouTube-kanalini tikilluaritsi. Mersorujorusukkussi videoni likertarlugit, subscribertarlusi, sukkupinerpoq. Immaqa ikani uaniinngikkuni uani arlaanni sumiinneq nalivara. Arlaat tuuginnassavarsi. Taava aasamut ulapikuluulerama, ulapissuaalerama filmiliuleratta. Qaqqat Alanngui. Taava immaqa vloggit marluk saqqummerseqqikkukkit taava pauserallassuunga aasaanerani ulaperuloruluulerama uneriasaaginnanngikkuma erniinnaq, tassa massakkut ataatsimiittoqattaaginnarpugut suut tamaavisa imaattorsuarparput. Kisianni vloggiliakka qassinngorpat, qulit sinningajappaa massakkut. Ungilleriama. Qulit immaqa sinningajappaa. Taakku isiginnaaqattaarniarsigit. Taqqiisa. Neriuppunga takussavarput piffissaqassanerlunga septembarikkunni. Aasaarsiorluarisi tamassi. Imaassinnaavoq septembarimi, oktobarimiluunniit takeqqikkissinnga vloggikka. Taavalu qujanarujussuaq isiginnaartut, nuannarineqangaatsiarunarmat vloggiliakka. Taamaattumik tassa aamma ingerlateqqikkusunnartorujussuupput vloggit nuannarineqarpalunnguatsiaqimmata isiginnaartoqangaatsiarnermillu. Taava suli amerlanerulertuuppata aamma isiginnaartut suli sanaqqinnissaannut taava pilerinarnerulissagaluarpoq, kisianni tassa isiginnaarneqangaatsiaannartassappata taava tassa, ja, ingerlatiinnarusuppara vlog. Takussavarput, piffissaq peqqutaajumaarpoq. Qujanaqaaq.